Tere, uus päev ja uus mäng ja me oleme täna Barcelonas. Camp Nou tervitab siis kodumeeskonda Barcelonat ja külla tuleb Liverpooli meeskond. Kaks hirmsat väravate masinat on need tänavusel aastal olnud ja eelnevatel aastatel ka. Aga täna on paslik tulla kohe koefitsientide juurde, sest ma tean, et Toomasel on varuks midagi täiesti pöörast. Meil on jätkuvalt sõnavabadus, meil on arvamuse vabadus ja Toomas arvab mida? Noh, mind üritati siin survestada seda mitte tegema, aga erinevalt siin nõrgema natuuriga ajakirjanikest ma ikkagi jäin endale kindlaks. Ja tõepoolest minu selle tänase mängu pakkumine on, et see mängib 0-0. Ja hiljem räägin pikemalt ka, miks ma seda arvan, et see ei ole päris lakkevaarates võetud. Tavalises olukorras 0-0 jalkamängus ei olegi midagi väga erilist, aga ma saan aru küll, et see üllatab inimesi, kui jutt käib Barcelonast ja Liverpoolist. Ehk et 0-0, mis oleks tavaolukorras koefitsiendiga 14,5, on siis tehtud teie jaoks täna 17,0-iks, nii et tasub kaalumist ja kuulake tähelepanelikult, mis ma teile pärast selle kohta räägin. See on kõige rajum koefitsient üldse, mis on tulnud nii öelda mitte kombo vanusest Betsafe jalgpallikodude ajaloos. Ja mina ütlen vähe tagasihoidlikuma, ma ütlen, et mõlemad meeskonnad skoorivad Messi nende hulgas. Messi eraldi koefitsient skoorimiseks 1,66, mõlemad skoorivad ja Messi nende hulgas on koefitsient ümardatud Betsafe jaoks 2,75. Natukene tagasihoidlikum kui Varatoomase 17, aga ütleme ka natukene realistlikum. Mõlemad meeskonnad, võtame viimased 10 mängu, on löönud väravaid ikkagi 21-6. Barcelona, Liverpool on löönud 29, lastud endale lüüa 7. See on juba ainuüksi põhjus, miks ma arvan, et mõlemad skoorivad. Paneme sinna juurde Messi kõik väravad tänavusel aastal, neid on 43. Paneme sinna juurde Suarese väravad, okei, ta meistrite liigas ei löö. Neid on ka paras sports ja Liverpooli puhul me ei saa ka imetamata jätta kolmikut, kes igas mängus värava lööb. Nii et ma kuidagi 0-0 ei näe, aga Toomas. No ma arvan, et Jürgen Klopp ei lähe suure hurraaga esimeses mängus Camp Nou peale. Seepärast ma jätaks korra hetkel Mané, Salah ja Firmino faktori kõrvale. Seda enam, et me teame, et Firmino tegelikult viimase mängu jättis ka väikse vigasse vahel. Me päris täpselt ei tea, kui terved on. Aga mis annab mulle julgust arvata, et selle ettevaatlikkuse juures nad ikkagi suudavad taga nulli tõepoolest ka hoida, on see, et alles värskelt said siis teatavaks Inglismaal siis profimängijate assotsiatsiooni mängijate valiku siis nagu parimad. Ja tänaseks me kõik juba teame, et peale pikki aastaid, peale 2005. aastat, kui John Terry viimati selle tiitli kaitsena võitis, siis Virgil van Dijk on siis mees, kes selle auhinna endale sai, kes kaitse, me kõik teame, me oleme teda palju kiitnud, tema numbrid on muljet avaldavad, ta on teadupärast siis alustanud kõik 36 mängu, eks ju, sel hooajal premieris, ta on mänginud ainult 36 minutit vähem kui kõik minutid nendes 36 mängus. Me teame, et Liverpooli näitajad premieris, just nimelt sisse lastud väravate arv 20 ja nullimängude arv 19 on liiga kõige paremad. Nii, aga nüüd tuleb veel aga ja mis seda kõike võimendab on see, et kui mängijad panid kokku oma 11 sellise unelmate algkoosseisu, siis lisaks Van Dijkile olid kaitseliinis veel Robertson ja Alexander Arnold, et mõlemad ääred. Ja kui sinna ette panna siis ka Sadio Mané, kes mahtus neljanda Liverpooli mehena sisse, siis ma ütlen, et Liverpoolil on kõige kõvem kaitse kombineerides veel keskväljameestega, töömeestega, keda Barcelona üldse sel hooajal kohanud on. Jättes kõrvale selle, et nad on nüüd peale viimast vooru Hispaanias tiitli kindlustanud, nad ei ole ühtegi niigevat satsi sel hooajal veel kohanud. Võib-olla paremate päevade Madridi Atletico oleks selline olnud, aga ma arvan, et ka sel hooajal mitte. Ometi see nii-öelda briljantne kaitseliin viimasest 10 mängust 4 on taga nulli hoitud Liverpooli poole pealt. Barcelona on viimasest 10 mängust 7 taga nulli hoitud. See natukene võib-olla su teooriat isegi toetab, aga Frank, anname nüüd sulle ka sõna. 0-0, see on ikkagi raju ennustus enne mängu. No see on, jah, see on ikkagi väga optimistlik minu silmis, et esimene mõte, kui sa neid kahte tiimi vaatad, ei ole kindlasti nagu 0-0, et pigem loodad või oma peas on selline unelmatud senaarium, mingi 3-3, 3-4, et seal tuleb selline andmine. Noh,
kindlasti Liverpooli kaitsed, keda ta Toomas just ka nimetas, et teispidi Van Dijk, Robertson, Alexander Arnold, nad on ju hästi ründavad kaitsed samamoodi. Et Van Dijkil on neid väravaid on tal päris palju ja Robertsonil on kõige rohkem värava sööte, kui ma nüüd õigesti puusat neid fakte panen. Et ka see kindlasti näitab, et ja nad on kaitsesead, aga samamoodi nad on ka ründava iseloomuga kaitsed, et noh, ma ei tea, kes suudab Messit peatada, et see nulli sinna seisma jääb, et kui mul mingi selline teooria oleks, kuidas seda peatada, siis ma ei hetkel istuksin teie kõrst. Just täpselt, et me nägime tegelikult Manchester Unitedi selliseid suuri keskkaitsjaid, Messi vastu sellest oli nagu palju, palju juttu, et Messi on nii pisike ja nii kiire, et ta kaob nagu nendel meestel nagu alt ära, et nad ei tunneta, kus ta justkui nagu on. Et suurte meeste vastu Van Dijkil, Lovrenil, nendel on nagu võibolla lihtsam mängida. No Messi peatamine algab ikkagi keskväljalt, et eks Frank, sina oskad seda Kalevile seletada, et see ei alga sealt, kus tal tuleb vastu Van Dijk, eks ju, vaid see algab ikkagi palju varem. Ja pigem seal, kus Van Dijk juba vastu tuleb, on natuke hilja Messi puhul, et see algab keskväljalt, aga nagu ma ütlesin, et noh, keegi pole siiamaani seda rohtu veel nagu välja mõelnud, et võibolla Jürgen Klopp tuleb sellise, noh, ta on ikkagi maailma üks parimaid treenereid, et eks see on ka mõnes mõttes tema koht Messi nagu kellegi tasku ära peita. See saab põnev olema see hetk isenesest küll ja ilmselt neid mängus ikkagi paar korra juhtub, kus Messi ja Van Dijk satuvad vastamisi. Ja kui pall on Messi kontrolli all, siis me teame, et Van Dijki statistikas on täna selline näite, et väidetavalt ei ole mitte keegi tast mööda suutnud triblada. Ja seda jalgpallimaailm kindlasti põnevusega ootab, et kas Leo Messi sellega lõpuks hakkama saab või mitte. Nii et selles mõttes igal juhul on seal põnevaid vastasseis mees mehe vastu ja ääred äärte, mis iganes, on päris palju. Et juhiks ajaloo huvilisena ikkagi tähelepanu sellele, et varem on Liverpool ja Barcelona kolm korda kahemängulistes vastamisi läinud ja kõik need kolm korda on Liverpool võitnud. Aga mis on võibolla veel märkimisväärsem ja mis võiks anda siis optimismi Liverpooli fännidele, keda meie julgas on teadupärast hästi palju, on see, Liverpool on Barcelonas tulnud ilma kaotuseta nelja mänguga. Nad on kaks korda võitnud, kaks korda viiki teinud. Küll jääb viimane nendest mängudest 2007. aastal 16 paremulgas juba rohkem kui 10 aasta taha. Aga sellegi poolest see näitab seda, et selle Liverpooli võibolla klubikultuur ja mängijate peas olev on midagi sellist, mis isegi Camp Noule mindes seal mehed ikkagi nagu vedeleks ei löö. Barcelona muidugi on raju soos. Nädalavahetusel kindlustati endale Hispaania meistritiitel. 1-0. 1-0 võiduga ja sellest rohkem pole vaja, eks ole, ja 9 ja jäänud 0-0. Selleks oli vaja, et Messi pingi pealt mängu tuua, et see üks ikkagi ära lüüa, aga tõepoolest 26. meistritiitel on käes. 19. viimasest mängust ei ole nad kaotanud mitte ühtegi ja nendest 19. 14 on nad võitnud ja loomulikult see kodumängude seeria Camp Nou meistritiiligas on ka päris jõuline. Me rääksime palju sellest nii öelda, kuidas võetakse kinni siis Messi või noh, tahetakse võtta, kuidas võetakse kinni siis vastaste poole pealt kolmik Firmino, Mane ja siis Salah. Mina ei ole õige mees sellele vastama, sest ma arvan, et nad võibolla ei satugi nii palju, kui nad harjunud on sinna vastaste väravalle selles konkreetses mängus. Kindlasti on neid kinni võtta raske. Nädalavahetusel see 5-0 võidumäng Huddersfieldi vastu, seal nii Mane kui Salah mõlemad lõid jälle kaks tükki. Firmino muide ei mänginud. Me täna siin praegu seda salvestades ei tea täpselt, millises olukorras Firmino on, et kui terve ta on. Et loodetavasti mees, keda me teame, kes on Kloppi just nimelt nendes Euroopa mängudes olnud väga, väga tähtsal kohal. Kõikides mängudes, algkoosseisus alustanud kõikides, mida Klopp on juhendanud. Nii et selles mõttes Firmino kindlasti on tähtis isegi nendel hetkedel, kui ta väravaid ei löö. Aga praegu tundub küll, et vähemalt Liverpoolil nagu mehed on kõik terved, et
et suuri probleeme ei tohiks olla. Pigem on Kloppil klassikaline selline positiivne dilemma, et keda panna keskväljale sinna kolmikuks. Eks? Kas seal on vana töömees Milner või on seal Hendersoni kõrval siis Fabinho ja Wijnaldum. Fabinho kohal vist on mingi küsimärs. Mis on jah, kõige suurem tõenäos, aga et noh, pigem on Liverpooli leeris tulnud positiivsed uudised. Me kõik nägime nädalavahetusel 5-0 mängus tuli peale aastas pausi väljakule ka Oxlade-Chamberlain, nii et Liverpoolil on praegu häid uudiseid ja ma usun, et nad lähevad mängul optimistlikult, aga mitte üleli ja nagu peaees rünnakuna. Mo Salah tänavuse aasta numbrid 25 väravat, 8 söötu, Sadio Mane 24 väravat, 1 sööt, Roberto Firmino 16 väravat ja 6 söötu. No ikkagi on raske ka seda meeskonda, isegi kui Piqué on väljakul Barcelona nulli peale jätta. Ei muidugi, ma arvan sama, et isiklik arvamus on ka see, et Barcelona kaitse see aeg võib-olla ei ole nii tugev, kui ta oli paar aastat tagasi. Liverpooli trio, see on mõnes mõttes ka enne nähtamatu, et seal ükskõik kes võib selle mängu ära otsustada, nii et see 0-0, ma pigem pooldan rohkem sinu teoorit. Korraks sama küsimus enam vähem, mis eile sulle esitasime Tottenhami Ajaxi mängu ees ka, et kuidas Klopp nüüd mängib seda esimest mängu ikkagi. Toomasel on 100% veendumus, et ta läheb seda mängima 0-0. Sinu nägemus, et mis moodi see mäng üles ehitas Kloppi poolt just võrrel väljakul? Mis mulle tundub või nagu, mis see hooaeg just eriti tähtsaks faktoriks on saanud, on just need võõrsilöödu väravad. Et ma arvan, et ka selline meeskond nagu Liverpool ja Klopp, et nad ikkagi lähevad jahtima seda võõrsil väravat, sest see on lihtsalt niivõrd tähtis ja see annab ikkagi väga-väga suure nagu eelis, et eriti kui relvad selleks on just olemas. Täpselt, et ma arvan, et vana aja Liverpool, nagu need terve aeg on mänginud, et see tuleb väga huvitav ja väga selline lahtine andmine seal. Ei, ma tegelikult sisemas loodan, et Frankil on õigus, et me keegi ei taha ju näha. Me oleme näinud oma elus mõnda väga lustakat ja põnevat 0-0, aga loomulikult ega me keegi ei taha, et seal jääks 0-0. Ma lihtsalt vaadates koefitsiente ja mõeldes kõigi nende tarkade asjade peal, mis ma ka teile rääksin, siis see 0-0 ei ole absoluutselt võimatu. Ühesõnaga, koefitsient 0-0-ile on jalgpallikurvides 17. Jääme seda mängu ootama ja kui tõesti 0-0 läheb, siis Toomas, kohvid on minu poolt järgmine kord. Kohtumiseni!